Imbag nga bigat yubing, siya gayam ni manang yo nga Desiree ipahaydo. Tatakot damang mangyari nga pandemya, iti lubong tayo. Amok, masi kayo nga ubing, kadhaan nga makaruwar, itabalbalay yo. Iso nga, tata, kan kayo ti maysa nga istorya. Ating nga istorya, kat, at pamagati, napukaw ni Tamtam. In surat ken in drawing no Joan C. Lorenzo. Dumngog kayo nga nalaing ubing umpisa akon iti istorya. Adda iti maysa nga pato nga agnagan iti Tamtam. Atoy nga pato ket naghilig nga agay-ayam. Agmalmalom isuna nga agay-ayam no ibatbati suna ni nanang na nga mapan agpirok iti makanda. May sangal daw, insurot isuna ni nanang na nga apan agbirok iti kanenda. Ngem, sakbay datoy, pinilit na pay ni Tamtam. Tamtam, anak ko, isurot ka nga agbirok iti makan, ngem, ikarim kanyak, nga haan ka nga pumanpanaw, tuy abay ko. Buwed nanang, sumbat ni Tamtam. Gaputa ni Tamtam ket maysa nga naayam nabangad ken natangken iti ulo na nga pato. Madina sinurot jay bilin ni nanang na. Manarimaan da nga magmagna ijay bangkag idi nagsardeng ni Tamtam tapno agay-ayam. Nabayagmut nga magna ni nanang ko. Abutak tulatan isunan, kinuna ni Tamtam. Ngem, gaputahaan nga napuutan ni Tamtam nga adayo gayam ni nanang nan, nabati ni Tamtam. Ket agsangsangit jay sirok ti maysa a kayo. Nanang ko, sangit ni Tamtam. Saan nga nagbayag, adda iti nakangeg jay sangit ni Tamtam. Adda iti imasidig kenkwana nga maysa a karag. Apay tagsangsangit ka? Mapukpukaw gamin, manong. Madik mabirukan ni nanang ko. Ay, kasjay aya, umaykan, tatulungan ka, kinuna jay karag. Ijay matlangan daw, nabirukan da ni nanang na. Dakkel ti panagyaman jay nanang ni Tamtam, jay karag na timulong jay anak na. Tamtam, anak ko, haan mo nga ulitanan iti agbangaden Taam amin nga bilin ko ket para iti pagimbagam matlaeng. Wen nanang, sumbat ni Tamtam. Sana inarakop ni nanang na. Itan nga nalpas, iti istorya tayo uuping. Agpasalamat akin nyayo, ta dumug kayo nga unay. So ngarod, agpakadakon akin nyayon. Salamat! Bye-bye!